Buongiorno. Buongiorno. Cumenti si zerriat? Peppina Sanne. E innui est e innui est nascia tzia Peppina? In Biddasorris. In Biddasorris. E cant'annus tenit? Setantacincu fatus a su dexi 'e gennaiu. Ascurti tzia Peppina, nosu scieus ca vostei fait sa mexia de s'ogu pigau. Si. E a cant'annus incumintzat a svolgi custa custa pratica? Deu seu, dd'apu fata de cincuantatres annus fatus, ddus depu fai puru cincuantatres annus. E chi si dd'at insegnau? Tzia Crara Atzori. E custa Crara Atzori ita fiat originaria de bidda su propriu? Si, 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 una brava femina. Custa mexia de s'ogu pigau, tzia Peppina, in realtadi ita in ita consistiat? Ma deu pentzu chi siat s'ispipiedda de s'ogu, no? Chi a bortas fait cussa girada 'e ogu. No ndi tenit crupa però su chi pigat s'ogu, pentzu 'eu aici. Deu pentzu custu poita, boh. Poi si fait custa mexina e risolvit totu. Ma candu candu si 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 pigat candu unu tenit ogu pigau, sa persona s'intendit mali? Meda. Is froris, is matas. Ah, no atacat sceti a s'omini? No, a is animalis. No nci seus ancora arribbaus poita custu sussedit propriu custu. Deu pentzu chi siant is ogus de Apu cumprendiu. E fostei candu depit circai rimediu po custu ogu pigau, ita fait? Fostei si nd'acatat subitu? Si, a su granu. Ca est ua cosa chi fostei usat po svolgi sa custa pratica, naraus. Su trigu e sa sabi, saba a pedra ghetu, no? E deu ca seu analfabeta, no? Ddu fatzu, fatzu sa mexina 'e s'ogu tres bortas a sa propriu tassa, ghetu tres bortas trigu e sa sabi, poita si est literau, no? Su chi at pigau ogu, deu non nci ddu furriu, si che ddu fatzu tres bortas, chi unu est literau ddu fait una 'orta e ddi ballit. Si. Funt cosas antigas, custas cosas ddas sigheus, poita no? Est totu a pregai. Fostei dda fait sempri in sa propriu tassa? Si. Sempri in sa propria. Sempri in sa propria tassa. Apu cumprendiu. E abbinau a a sa materia, tipo i granu, su granu, su trigu e sa e sa sabi, fostei ita chistionat, narat preghieras o o narat cosas de conca sua? No, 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 deu nau su chi m'ant insenniau, invoco a Nostra Signora, issa est una mamma chi agiudat, s'invocatzioni est a Nostra Signora, deu invocu totu issa, e poi narendidda s'invocaus a issa totu. Ascurti tzia Peppina, ma nc'est una differenza tra ogu pigau e malocchio? Da custas cosas da mabi fai non mi seu, non nd'apu mai, mancu 'ofiu scì mai, 'ollu scì propriu, 'ollu imparai is cosas da fai beni a su cristianu, non da fai mali. Deu mi praxit sa paxi, mi praxit a biri sa genti cuntenta, no a fai mali, Gesù Maria, apu imparau custa maxia po salvai e no po andai mali, no, assolutamenti. E fostei, oltre a custa mexia de s'ogu pigau, scit fai atra cosa puru? Scarrafiagai. Scarrafiagai. Su scarra, sa mexia de su scarrafiagai, apu sanau de piciocheddus. E in Biddasorris meda genti nci fiat ca fadiat custa custas mexinas. Nd'apu connotu pagus, pagus nd'apu connotu. E sa genti nci crediat? Si, meda. Ma meda genti ddi portat pipius? Pipius, mannus, piciocas mannas, piciocheddus, mi portant fintzas a logu ca ddoi at matas. Deu no apu 'ofiu mai nudda, mai, ma guai chi mi portai cosa, poita deu no fia ambitziosa de nudda, ddu fadia cun tanti cun tantu amori, no apu 'ofiu guai chi mi portessint cosa, fiant giai 'entius, ddus avetia primas. No pigat no pigat nudda po fai custa maxia. Mai nudda bòfiu. E poita no pigat dinai? Poita ca mi parit chi chi mi 'onant cosa no mi balliat. O ddu fatzu in fine a Deus o ddu fatzu foras de de is cosas de sa religioni mia. Deu creu in custas cosas e ddu fatzu propriu de cuscientzia. Apu cumprendiu. Sa cuscientzia balit custa, no malvagia da accanida diolite, no. Bòfiu mai. Ascurtit, e custas personas chi funt, chi tenint ogu pigau, una 'orta chi fustei o in s'interis ca megat a ddi preparai sa mexina, s'intendint mali, intendint calincuna cosa. No, funt isturdidas. Funt ddas as fata istordidura su cristianu, o sa mata dda cumentzat a siccai. Cumenti fait su cristianu fait unu. A fustei dd'est mai capitau de ddu fai in d'unu animali e biu una reatzioni de calincunu animali? A ita ita ddi pigat? Su cai, su cai di 'omu, no, a i cussu dd'ant pigau ogu e dd'apu biu amutroxiau cun sa sprumada e apu nau, Dd'apu fatu sa mexina 'e s'ogu, si nd'est strantaxau, cumenti is cristianus a totu, uguali. Uguali a. Uguali est. Apu cumprendiu. Ma fustei custa custa mexina 'e s'ogu dd'at insegnada a cancunu po lassai sa traditzioni, po. Nd'apu fatu stampai centu copias, ddas apu donadas ddas apu donadas a totus. Piciocheddus de is primas medias, a a chi ddu 'olit imparai deu seu pronta. Intzà dda podint fai totus. Qualsisiat persona chi ddu 'olit fai. Ma qualsiasi persona ca ddu 'olit fai o qualsiasi persona ca ci ca ci creit? Chi ci creit però, chi non ci creit non ballit nudda. Poita chi fustei donat a mei e deu non ddu creu, non mi ballit. No no. Infati funt torradas ca fieus chi apu fatu, ddis apu donau custu scritu E m'ant nau non nci arrennesciu a dda fai. E dd'apu ai donada a calincun'atru chi at a crei, no? Non ndi tenint nexi, funt genti bona. Eppuru mi dd'ant non nci funt arrennescius. Fustei candu fait sa mexina 'e s'ogu tenit abisongiu de dda tenni su soggetu ananti o dda podit fai a distanza puru? No, mancai siat a Londra, qualsisiat logu. Ddu sanu eo. Apu cumprendiu. Ascurtit, e ita preghieras si recitant candu fustei fait. Sempri is proprias qualsisiat maxia chi fadeus. Est s'Ave Maria, su Babbu Nostru e su Gloria Patri. Gei si cumprendit insaras. Ca funt is preghieras de sa de su Rosariu. Si, ellus. Propriu de su Rosariu funt custas. Ma ascurta tzia Peppina, fustei pentzat certi 'ortas ca mancai podit essi una cosa profana o o pentzat sempri ca est una cosa de Deus, una cosa religiosa? Sempri de Deus, sempri de Deus, sempri deu tengiu sa fidi cun issu e m'agiudat. Qualsisiat cosa nau fatzu, nc'est sempri s'agiudu suu. E poi sa primu est Mamma Santissima. Si scaresceus de Mama Santissima. Fustei s'est mai confessada, at nau a cancu preidi ca ca fait sa mexina 'e s'ogu? Assolutamente. Medas mi dd'ant negau, si funt cunfessadas, no ant 'ofiu is preidis. A mei non m'interessat. Ma poita ca non dd'apu cumprendiu custu. Sa sa cresia ite ategiamentu si ponit candu scit ca ci funt personas ca faint custas mexinas? A ismetti. Deu no ismettu. Deu seu Poita? Non lo so, non lu sciu. Fustei s'intendit de dda depi fai comunque? Si, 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 deu dda fatzu. Est a pregai. Deu pregu, no chi fessit de ateras cosas mi rifiutai e invocai. T'est capitau mai ca fessit andau calincuna persona chi mancai insistentementi puru naressit ca teniat pipiu o o mancai mannu pigau di ogu inveci fustei si nd'est acatada ca. ca no fiat cussu, ca mancai podessit essi atra cosa puru? Certu, candu deu fatzu sa maxia 'e s'ogu, in su granu bessint bullucas, no, bollas, chi est ogu bessint mannas custas bullucas, de sinuncas no ndi 'essint, particheddeddas, e mi nd'acatu inguni, chi est meda totu is granus portant cussa bulluca manna, chi est pagu funt pagu granus, poita ndi 'etu unus cantu donni 'orta chi po tres bortas is granus funt de prus de una borta, chi as deu connosciu su granu candu no est ogu E vostè ita consilliat candu, ca ita ddi nat no est ogu. No est ogu, no est ogu ca baxi fadeisi controllai de unu dotori, insoma, si dongiu totu presenti is cosas, poi gei andat e giustu est. Apu cumprendiu. E t'est mai capitau mancai chi si presentessit cancunu chi invecias no no creit ca Ita ndi sciu, s'est acostau a fostei o po mabori o po curiosidadi. Po curiosidadi. No, m'est capitau pagu 'ortas de mi nd'essi sproviau de cussus, po scì is frassidadis chi issus imbentant. E si ddus narau puru. E issus mi si funt cunfessaus, ant fatu sa prova po biri chi bessiat, dd'ant fatu in domu insoru issas, no? E no ddis est bessiu. Chi no scis mancu ita ses narendu, poita ghetat granu, pighendi a ischerzu is cosas, no, non si fait. No, no, gei nd'ant, gei nd'apu scobertu cussu puru. Ascurti, tzia Peppina, e dd'est mai capitau ca, insoma, a Biddasorris no est chi seus medas medas, si connosceus totu più o meno. Immoi no. Immoi no, e primas e de prus, infati, prima de prus puru. Dd'est mai capitau ca cancunu essit nau maboris in cunfrontu a vostè poita fadiat custa mexia de s'ogu, prus che maboris difamatzionis. No no. Fiat prus sa genti chi andat po si dda fai fai ca sa genti chi narat malli? No, malli no, castia pagus, però teniant bisongiu de custu e mi chi 'eniant propriu cun su coru abertu e deu ddis fia andau incontras e custu po ddus agiudai. Teniant bisongiu e ci crediant. Ci crediant veramenti e funt istaus agiudaus. Cantu nd'apu sanau? Pipius, pipius. Meda pipius. E fostei si ddu podit ammostai cumenti dda svolgit sa cumenti cumenti fait? Si ddu podit fai a biri? Gratzias. Prego. Immoi eo trigu non nci nd'at, immoi deu pongio arrosu. Va bene. Faceus una pausa. Si si. As stai registrando? Beh. Su Babbu, su Fillu e su Spiridu Santu. Babbu, su Fillu e su Spiridu Santu. In nomini de Deus e Mamma Santissima. Ecco come si No, no. Nostra Signora cando andat, is tres bias girat, girat is tres bias, s'oberiant is portas de su paradisu. Cando issa fiat andada, un'ogu dd'iat torrau. In su giardinu de Santa Cecilia ddoi est nasciu dus froris, s'ogu mau ddi passit e s'ogu bellu ddi torrit, in nomini de Deus e Mamma Santissima. Babbu, Fillu e Spiridu Santu, in nomini de Deus e Mamma Santissima. Nostra Signora cando andat, is tres bias girat, e girat is tres bias, s'aberiant is portas de su paradisu. Cando issa fiat andada, un'ogu dd'iat torrau. In su giardinu de Santa Cecilia ddoi est nasciu tres frores, dus frores, s'ogu mau ddi passit e s'ogu bellu ddi torrit, in nomini de Deus e Mamma Santissima, Babbu, Fillu e Spiridu Santu. Amen. Nostra Signora cando andat is tres bias girat, e girat is tres bias, e s'oberiant is portas de su paradisu. Cando issa fiat andada, un'ogu dd'iat torrau. In su giardinu de Santa Cecilia ddoi est nasciu dus froris, s'ogu mau ddi passit e s'ogu bellu ddi torrit. Sa deu moi finu diaici. Babbu, su Fillu e su Spiridu Santu. Poi nau sa preghiera, Babbu nostu sta in is celus, santificau su nomini suu. Bengat a nosu s'arrenniu suu, fata siat sa volontadi sua cumenti in su celu aici in sa terra. Su pani nostu de dònnia dì, donaisiddu oi e pedronendosi is pecaus nostus cumenti nosatrus e is pedronaus depidoris nostus, e si nosi arrui in sa tentatzioni ma liberisi de mali e aici siat. Custa ddu nau tres bortas. Ave Maria prena de grazia, su Signori est cun tegus, benedita ses tui de totus is feminas, beneditu est su frutu de is intragnas tuas Gesus. Santa Maria Mama de Deus, pregai po nosatrus pecadoris, imoi in s'ora de sa morti nostra. Amen Gesus, Babbu, Fillu e Spiridu Santu. Gloria Patri, Fillu e Spiritui Santu, secula et principio nunc et semper, seculorum. Amen. In nomine de Deus e Maria Santissima, su Babbu, su Fillu e su Spiridu Santu. Salvai cust'anima, o Deus onnipotenti. Custa est sa maxia, tre bortas. Non si bit. Non ci Frimmi-sì pagu pagu, tziu Peppinu. Abarrat aici. Vostei dda depit donai a chi at fatu sa mexia. Deu apu fatu sa mexia 'e s'ogu a custa persona chi tenit ogu. Custa dda bufat po su coru, ndi bufat unu bellu unconi, poi deu dda sciundu su idu pulici e ddi fatzu sa ruxi in fronti e ddi fatzu sa ruxi in su petus e ddi fatzu sa ruxi in su pistiddu e tres bortas in sa pranta 'e sa manu. Issu est liberu, no? Chi est ogu. Ciao. Chi est ogu, deu dd'apu sanau a custa persona, pipiu, mannu, chi siat. Invoca a Deus e a Mama Santissima. Custa est sa maxia sua, sa maxia 'e su dabori puru sciu fai. Ascurti, tzia Peppina, vostei fait tre pater, Ave Maria cantu ndi fait? Tres. Sempri tres. Tres Ave Maria, tres Gloria Patri, tres Babbu Nostru. Ok. Qualsisiat ma, deu fatzu sa maxia 'e su dabori, funt bellas cussas puru, deu stiru, no? E s'acua poita si bufat po su dabori? Po su coru, po su coru, poita ca s'ogu tocat su coru puru, tandit a sa conca sceti. Sono fermo. Dio mio. Ascurti tzia Peppina, e nosu oi immui eus biu cumenti fait custa, cumenti si fait apuntu sa mexia 'e s'ogu, ma a mei est benida u'antra curiosidadi, prima sa in antichidadi, ita ndi sciu sa nonna vostei, sa mama de vostei, Ita ndi pentzant de custa de custa mexia 'e s'ogu? Dda fadiant? No, no dda fadiant. No dda fadiant. Però ajaja mia fiat meda religiosa e naràt candu est unu beni impara a is atrus puru. Poita ca prima ddu fadiant meda custa genti po una capitzioni, po unu puddixeddu 'e trigu, po unu puddixeddu 'e farra, no? Po si fai unu pagheddu 'e farra, una buttilledda 'e ollu. Custus arricus teniant custa scemi chi fadiant sa maxia 'e s'ogu, sa maxia 'e su dabori, po ddis donai capitzioni aici, cumenti imparant is atras, imparant. Dinai no, no ddu fadiant po interessu po dinai. Poita su dinai no fiat cosa, no est cosa de Deus. No, chi est interessu insaras est inutili chi ddu fatzu, capito? Ho capito. E sicchè teniant custa gente ricca, no, messajus, no, teniant custa scena, cumenti dotoris, a tot'annu. Candu teniant is animalis o is cristianus teniant ogu, zerriant custas feminas anzianas. E o dabori, maxia 'e su dabori ddis fadiat e totu. E ddis donant capitzioni aici, chentza interessu. Apu cumprendiu. E chi ddu imparant a is atrus e issas ita ddis donant? Eh nudda. E allora? E narant ca non balliat. Mica ballit, a chi ci creit ballit. E totu a pregai, mancai puru si pregat po s'agiudai, certu. Certu. Apartienit a sa religioni custa puru. E comunque custa custa mexia de s'ogu in Biddasorris est una cosa chi si tramandat da tantissimu tempus. Dd'apu connota sempri custa mexia 'e ogu, de pitichedda. Currestus a si fai sa maxia 'e s'ogu e torrastus sanus. E sa maxia 'e su dabori puru. Ascurti, tzia Peppina, fostei poita a marolla a marolla dd'at 'ofiu imparai? Po fai beni a totus. Tenia custa familia manna. Teniat familia manna fostei? Cantu fillus at tentu? Ses. E dd'est mai capitau ca is fillus de fostei. Prus de una 'orta mi ndi ddus apu torraus de fai is cumassionis a coddu, prus morendu che atru, e intzà curria a circai a chi mi fait sa maxia 'e s'ogu e m'ant serrau sa porta puru. E intzandus est de ingui ca fostei at 'ofiu imparai a fai sa maxia de s'ogu? Cincuantatres annus giai seu fadendi. E chi si dd'at imparada? Tzia Crara Sori. Ascurtit, tzia Peppina, ma sa maxia 'e s'ogu, cioè s'ogu si pigat candu is pipius ita ndi sciu funt bellus o funt Mi pentzu chi non c'intrit nudda, ne bellesa ne nudda, castia, no ddu sciu de ita dipendit custu, nant ca sa pipiedda 'e s'ogu, non lo so. Apu cumprendiu. Fostei nd'at, nci funt personas meda ca faint sa mexia 'e s'ogu, usant medaglias o atru atras cosas ca si zerriant amuletus. Deu m'est capitau de andai a custa fiat istrangia, at postu u' pratu 'e acua, dus stiddius de ollu, no? Che candu fiat stau ogu, poita ca chi non fiat ogu non curria a mi ddus stravai fillus mius. Candu nc'at ghetau s'ollu, custas duas goccias de ollu, si funt circaus a pari e si funt unius, si funt sciusciaus. Custu fiat stravau mi dd'at, là, ma deu cussa non dd'apu mai imparau, mi dd'ant imparau. E deu apu tentu una tzia portat una medallia, a sa tassa nci 'etàt sa medallia e non ddu sciu ita nd'essit, non mi dd'at imparada. No dda imparant totus sa. No, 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 non dd'at imparada, non mi dd'at imparada. E ateras cosas chi fostei mancai in passau apiat biu de amuletus, cancunu in Biddasorris chi ndi teniat, dd'usat regolarmente o o no sceti po fai mexinas o po ma propriu dd'usat cumenti ita ndi sciu cumenti a gioiellu cumenti Dda portai maiteddas. Non si dd'arregodat de custas cosas. Est una cosa giai passada de moda. Frimmiamo. Tzia Peppina, prima s'at nau chi vostei at imparau sa mexia 'e su dabori puru. Ite cunsistit custa cosa? Cussa est candu si scrogaus, no? Is atis, no? Is atis si s'incrociant, non ddu sciu manch'eu, benint sciotas is nervius, deu nau nervius, no? Benint sciotas cun su 'idu, cun su pollici, deu stiru cun su pollici. E cumenti si fait custa mexia? Custa mexia si deu mi dd'acatu luegus, chi est schermiu s'ossu opuru chi est scrogau, chi est scrogau gei stiru, chi tengiu dubbiu insaras ddus mandu a a su dotori, o est schermiu o est segau s'ossu, ma chi mi dd'acatu. E custa puru est sempri, si fait sempri cun is preghieras? Cussa puru si fait cun d'una bella preghiera cumenti a s'ogu etotu. Ma est diversa de cussa de s'ogu? Si narat est totu un'atra chistioni. E cumenti est custa preghiera si ddu podis nai? Certu chi ti dda nau. Cumentzat cun sa gruxi sempri, eh? Si. Su Babbu, su Fillu e su Spiridu Santu aici siat. Insaras si cumentzat a stirai, a ferru, non si chesciat, est berus su su chi est beniu, pipiu o mannu chi siat, e cumentzu a passai a pollici e stiro, ecco, deu cumentzu. Sant'Anna e Santa Susanna, fia filla a mamma e filla a mamma fiat, fibàt e tessiant. E fiba aciungiant, e fiba e fiba aciungessint, s'ati iscrobada acrobessit. In nomini de Deus e Maria Santissima, su Babbu, su Fillu e su Spiritu Santu. Sendu stirendu 'eu, invocu custu, cumprendis? Sant'Anna e Santa Susanna fiat filla mamma e filla mamma fiat, fibànt e tessiant, e fiba aciungiant, e fiba aciungessint, s'ati iscrobada acrobessit, cumprendis? E stiru, e ddu torru a nai po una pariga 'e 'ortas, non bastat tres bortas, cuatru 'ortas, cincu 'ortas, finas a chi tanti cust'ati mi ddu intendu ca dd'apu aparixada, cumprendis? Poi ddu torru a invocai, mi torru a fai sa cruxi e si ndi andant cun is peis insoru, chi est propriu scrogadura. No no, funt beni, e sa preghiera est sempri cudda, tres Babbu Nostrus, tres Ave Marias e tres Gloria Patris. Est bellu, deu dd'apu imparau. Invecias su scarrafiacani est totu un'atra cosa. Su scarrafiacani poita poita si fait, ita est su scarrafiacani? E cussu fait unu bungiu no in s'ingue no e custu 'olit sciotu cun d'u' 'oteddu, s'allonghiat su pei a sa parti chi portat cust'ingua gonfia e unu 'oteddu 'e ferru Oppuru chi non nc'at de ferru, mancai unu 'oteddu bastat chi siat, deu pentzu, poita seu diora chi si torrai a fai da. Prima is piciocheddus currint sceti, si pistat a terra, no, tre bortas su 'oteddu e si fait a gruxi, aici. Si sinnat su pei, aici? Sinnu in terra, aici, po tre bortas, e si si torrat a pistai tre bortas su 'oteddu, no, e torrat a sinnai aici, ananti de su pei Tre bortas aici, no? E si pistat sempri tre bortas su 'oteddu. Una preghieredda nci 'olit ingui puru. E cussu no, e immoi si ndi andat tranquillu, eus segau su scarrafiacani. Però custu no apu cumprendiu chi passint acanta is scarrafiaus cais, poita nau scarrafiacani. Beh, sparessit su bungiu de s'ingue, ma u dabori là, candu fest piciochedda puru fai oi puru. Est unu dabori chi tui non fait. Tui puru. Dd'apu provau eo de piciocheddu. Non ca non fait nisciunu cussu dabori. Ma m'arregordu candu m'at fatu sa mexina. Dd'apu fatu eo, mancu m'arregordu. Fermu. Intzandus in custa in custa mexia de dabori puru fostei fait tre Ave Maria, tre Padre Nostro e tre Gloria al Padre. Si si. E fostei si nd'acatat chi est scrogau o chi est o est arrogau, aici. Segau, su su. Chi est segau. Scanniu. Scanniu. Mi nd'acatu subitu. Mi nd'acatu subitu. Apu cumprendiu. Intzandus, tzia Peppina, nosu t'arringratziaus po sa disponibilidadi chi s'at donau. Candu bosatrus s'arregodat beni ca seu sempri pronta. Andat beni, andat beni. Intzandus si saludaus innoi innoi. Gratzie. Adeus, gratzias, si bisi saus. Deus bollat. Arrivederci. Arrivederci. Ciao ciao. E su re at postu sa penitenza no, su para su su chi fiat cunfessendi e ddi praxiat fiat acapiendiddi s'aba me in su stampixeddu de su cunfessionadori no, si dd'at totu acapiau totu beni beni s'abe Candu at tirau s'aba dd'at nau, ah seus abarraus, no tira tira no at nau acana a tui, candu at tirau su pani no accidenti no, ma càstia no seus abarraus propriu in logu malu, dd'at acapiau su mentri chi fiat narendu sa penitenza, dd'at acapiau s'abe, candu su pani dd'at nau, ah seus abarraus, no tira tira, e at nau tira tira no, ndi dd'at tirau s'abe, dd'at acapiau su pilu de s'abe. Che contadu da tzia Giulia. Ah, mega ti nai, no. Sicchè fiant benius po intervistai Videolina fiat. E benit custa sa sa sposa de su fillu de de gomai Aurora. Ah, si, si. Antoninu Pistis. Ah no, fiat beniu totu ma tzia Pepina at nau, preparessia no benendu sa Videolina, non m'arregordu, sa Videolina fiat, boh. At nau ca dda depint intervistai e depint nai totus cosas no de is preghieras sadras no e totu is mexinas sadras. E ma deu no sciu ne chistionai, at nau totu su chi teniat a conca No, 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 no nau nudda, no sciu nudda, totu travessi travessi, però andaus a agatai un'atera, no, amarolla amarolla, mi depint intervistai. No, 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 no apu 'ofiu. E no sciu mancu ita nai. Ah no, ddi nant ita depit nai fustei tanti ndi sciri. Apu pentzau fustei poita fustei scit cosa meda sadra. E apu nau seu sadra, tui, deu, totus, is sorres, ma tiu No seu, no. No est andada insaras? No, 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 no. Insaras intervistau a Giulia, tzia Giulia. Giulia pronta, bella, m'est praxia, castia. Ma deu fia pronta a i cussu. E poi. Deu chi fia stada pronta a su mancu fatzu cumenti a cudd'omini chi. Eh, quando uno non si sente. No, deu no. Fatzu cumenti a su A bortas ma chi cumenti seus fadendi nosu imoi. Si podit chistionai aici familiarmente no est una cosa. Totu sa Sardigna no, importat. Nara, tziu Gonariu, gei ddu connoscis tziu Gonariu Carta? Su biviant me Santa Elvira. Luciano, su babbu Luciano. Cuss'omini candu ddu circant a traballai, fadiat su fallignami chi adesso sciada. Ddu circant a traballai in cabina, po traballai de custa tigella e totu. E ddi nant, lei crasi, propriu crasi, apu fatu tziu Gonariu. Cras a traballai? No, non seu prontu. Ci depit passai cuindixi dis po mi depi aderezai is cosas. Tzia Assunta sciadada e bai ca ddoi est totu me innì. No andu, ci depit passai cuindixi dis. E si depia preparai prima. Ma su propriu fatu eo, pensu. Ah, narami una cosa, ma e tzia Dora, tzia Dora, calincuna mexina fadiat? Ih la mexina, sa mexina 'e su tzicchidu. Sa mexina 'e su tzicchidu. Mi parit ca ndi dd'apu aciapada. Sa preghiera est cussa, ita iat a nai a iscusi? Ma no ddu sciu. Is preghieras funt totu custas là. Si, si, si. Poita apu intendiu sa Giovanni Pabassa sa maxina chi iat fatu. Giovanni ite fadiat sa maxina? Sa maxina de su de su porru, de is porrus. Ah, de is porrus. Là seu abarrada atenta là. Mi parit ca ndi dd'apu aciapau cussu, ma ddu depu provai. In cancu porrixeddu chi aciapu ddu provu. Tanti sa preghiera e totu dda ascurta. Tèngiu sa maxina de is pillonis, sa maxina de de sa cosa pedria, maxias de de Santa Luxia de su lupu, no? Sa Santa Luxia. Ca scit totu in totu custas maxias sa preghiera est sempri cussa, sempri custas. Sicchè cussu de su porru mi parit ca ndi dd'apu aciapada, mi parit ca ddu sciu. Tanti est a pregai custu e ita fai, no fadiat nudda Giovanni. Sa cruxi de cussus nuixeddus, ddu ponit me in custa arroghedda 'e paperi, su cinisu, sendi bruxendu cussu e naraus, no, is porrus mius andint in campus, is porrus mius andint in campus. Sa preghiera chi dd'at fata no ddu sciu, dda fatzu. Eccu su no, immoi custu ciniseddu de su chi at bruxau e nuus e nuchi, arroghedda spagu, no? Cussu si cuat che su porru, atra dì non c'è porru. Nd'arruit aici. Nd'arruit. Deu ci creu. E no, non ci crediaus, no. Spareit, là, Martinu, portat u' porru innoi, ddu depiat, depiat fai is paperis, poita issa no est chi creiat meda meda meda, poi candu sussedit che est, insaras ci creit, ma Barrosa non ci creit issa. Sicchè custu portat custu porru, sceti chi dd'atumbessint su sanguini chi non fadiat Curriant pariant, dd'apu nau, ti portat anche tziu Giovanni nonna, arregodadindi, piciocheddu de doxi o trixi annus. E che ci dd'apu portau, apu nau, là Giovanni custu portat unu porru, ah non mi nd'importat nudda anche. Eccus. Fatu sa maxia, cun su piciocheddu ananti, ma ca non ci siat ananti, narat Giovanni. E fatu sa maxia 'e su porru. Candu ddui prima de si crocai dd'apu nau a sa mama, là ponisiddu custu cinisu in su porru, fata aici, atra dì non portat prus porru, 'ncora est, ddu depiat ricoverau dd'operai, po ndi ddi sagai su porru de intru su nasu, eppuru custu puru est sussediu, at nau issa, là là là, sparessiu su porru, ah ello sparessiu su porru, ma deu scherzendi, cosa chi at lassau Deus, eh, nci depeus crei. Toc, immoi spiegadimi custas po ndi tirai mancia da sa peddi. E candu immoi portaus la, candu si fait de custus macchias nieddas in faci, in qualsisiat logu de su corpus, depeus fai sa maxia de su meli de is matas, siat de propriu su meli 'e sa mendula, però de pressiu, poita parterit annestadas de sa mendula, cumprendi? Cussu meli tui. Postu in s'axedu e postu in sa fantana po pigai su serenu tres notis, a de dì ddu intraus aintru, a su noti si nci torrat poi a pigai su serenu, no? E si scallat, fait una creme, una cremixedda, cussu ai postu propriu a nche, a nche funt custas macchias, no? Ma candu ddas tirat, poi sa tzerra, sa tzerrois, distrugit totu. Deu ndi portau innoi, bistu cussu cantu timia, nci funt cussus mai, poi fatu andai primas di essi babesciu, innoi puru ndi portau deu, portau una mancia manna, però custu mi ndi prenit totu sa frempa. Ita 'olit nai babesciu? Fadendusi mali, Ah, prima de andai. Prima de si fai, Cosa de bessi cosa mala. Eccu, giustu. Ah gei sperdit totu cussu, est forti però s'axedu podit essi bellu. Ma s'axedu biancu est prus forti, mi praxit prus su nieddu. Deu apu adoperau sempri axedu biancu. Gei ddu sanat cussu, ah balla. Atru che ematologu est. Ah no, dermatologu. Dermatologu, ah? Dermatologu. Ah, dermatologu. Ematologu est un'atra cosa. Boh. Poi ita cosa mala chi est? No, no. Ah. Ma est dotori est. Dotori. Deu là poita m'est bessiu una cosa a noi, ma mannu, e fia prena de tragiaredda. Mi portat in cura dottor Ibe, dottor Ibe chi fiat de dottor Piassu, era custu connotu cussu picioccu. Sicchè si ndi fiat andau a Casteddu, dogna 'orta chi andau mi ndi pigat cincuantamilla franzafedda e mi donat una cremixedda, una pomadedda a tubettu, mi dd'allungiat, custa cosa faciat, oh, prus abertu. Fiat acanta papai, però ite arrori custa cosa, nci custu Fia tropu dispraxia, fia castiendu Italia puru, ma su dispraxeri chi portau, ma ma castiai custa cosa no, sigumenti ddu portat mama puru, seguru. E mama puru custu si cantu nd'at papau, povera, su chi at passau mama mia cun custa cosa, dd'est bessiu innoi, dd'est bessiu innoi, dd'est bessiu in su nasu, dd'est bessiu in duas rodas, no, fiat una cosa. Dda biu in su sonnu, a mama, ma no, però m'at biu trista E m'at fatu, m'at domandau, dd'apu nau, ma m'est bessiu custu innoi e totu, oh, at nau, imagina chi scis fai Pepi, bai a distrugididdu, bai, festus de cunfiantza cun sa mama. Candu mi ndi seu scidada apu nau, dda biu pagu 'ortas sa mama dda biu, m'iat a praxi a dda biri meda in su sonnu, comunque, apu nau, ma là bai, at obertu is ogus mama mia, ddu scis, apu nau, ita sciu fai cudda maxia, de su meli Eh, fata aici. Sana, dònnia noti mi poniat aici cun d'una passientzia, bella aproddada de cussu meli, buddiat, fogu e fogu. Ti s'intendit che cumenti chi ddoi siat una braxa 'e fogu, ma distruttu, aici dd'ollu. Totu custa mancia chi portaus, ma ita ndi fadeus? Deu totu custa mancia ddas sparessit. Chi tengiu passientzia su limoni callenti puru sparessit custu, buddiu buddiu, sparessit totu. Chi siant piticas. Si, si, si. Est bella isciri, poita no? Totu est bella isciri. No fait dannu, antzis, si depeus agiudai a pari, chi biu cancuna trista ca no est bella, ma no ti oi bella, oi frigada de talli cosa, no? Insoma de custas maxieddas sadras. Si, si. E gei ddu faint, oi Peppina, ehi ehi, a postu, praxadas. Ita fadeus, parti 'e totu sa vida nostra. Marolla, aici seus. Sas. Seu cuntenta chi m'eis.